Pucak karya Baligia Punggel Puri Den Bencingah Klungkung sané wau kapertama puniki kamiletin antuk 46 puspalingga. Upacara Baligia Punggel pinaka cihna bakti para pratisentana majeng leluhur, mawinan para leluhur sida manggih swarga loka. Puri Den Bencingah Satria Dalem Sri Aji Krisna Kepakisan Dalem Waturenggong Dalem Segening trah Ida I Déwa Sumerta ngamargiang karya Baligia Punggel. Sadurung pucak pamargin karya Baligia Punggel, sampun kamargiang makudang-kudang pulapali upacara minakadi upacara ngajum puspa, mapandes resi bojana, mapapada wewalungan, saha ring Redité Umanis tanggal 19 Agustus warsa 2018, wantah pinaka pucak karya Baligia Punggel. Pangrajeg karya Ida Panglingsir Agung Putra Sukahat maosang, pucak karya Baligia Punggel wantah kadulurin antuk purwadaksina pinaka panyucian puspa majalaran antuk ngiderin payadnyan saking sisi kangin ngruruh sisi kelod. Puspa wantah pinaka pralambang para pitara sané sampun kaplebon. Sasampuné punika kalanturang antuk pucak karya upeti miwah stiti. Sasampuné pucak karya kalanturang antuk upacara mapedanan, samian puspa mamargi nglintangin titi mahmah saha tenggek kebo. Ida Panglingsir Agung Putra Sukahat ngaptiang, majalaran antuk upacara Baligia Punggel puniki, cihna bakti ring para leluhur sané jagi munggah saking pitara loka nyujur swarga loka. Nah, dengan demikian maka mudah-mudahan harapan kita, pengabdian kita bahwa pitara-pitara atau keluarga-keluarga kita, leluhur kita yang kita persembahkan Baligia ini kemudian akan terangkat dari pitara loka, ya, alam leluhur, naik ke swarga loka, yaitu alam para dewa yang kita sebut sering dengan amor ring acintia. Dan asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, acara sampai saat ini, upacara Baligia ini mamargi, ya, mamargi antar rahayu sidakarya. Tidak ada halangan sama sekali, ten wénten kapiambengan. Mamargi sami antar rahayu, becik pisan. Dumugi atau semoga Ida Sang Hyang Widi Wasa selalu, apa, memberikan anugerahnya, tuntunannya kepada kami semua, sehingga upacara Baligia ini akan selesai dengan baik antar rahayu sidakarya labdakarya sida sidaning don. Ring pucak karya Baligia Punggel karamianin antuk makudang-kudang sesolahan wali sakadi baris, rejang déwa wiadin topéng. Karya Baligia Punggel kapuput antuk makudang-kudang sulinggih, minakadi Ida Dalem Surya Sogata, Ida Pedanda Wayahan Keniten, miwah Ida Pedanda Istri Mayun Keniten. Majeng ring pucak pamargin karya kapuput antuk Ida Pedanda Gedé Putra Tembau, Ida Pedanda Istri Anom Keniten, Ida Pedanda Putra Jumpung Keniten, miwah Ida Pedanda Surya Sogata. Majeng pamargin upacara pedanan kapuput Ida Pedanda Istri Mayun Keniten. Sasampun puput pucak pamargin karya ring galah 4 semeng kamargiang upacara ngliwet miwah pralina saha nganyut ka segara. Pulapali selanturipun wantah upacara nyekar gunung saha nglinggihang Ida Pitara ring mrajan soang-soang. Saputra, Bali TV.